Courthouse Drama, starring Andrea Delcita Wright. Tell di judge yuh age, gyal. I can teach Delcita so much and no more. Di Minister of Education seh, when Penny deh a school, a teacher in charge. Courthouse Drama. Don't call my name into your mouth. Your Honor, if mi thump him inna him mouth, how much year yuh a gi mi, Your Honor? Courthouse Drama. Why don't you shut up? Shut up! Who yuh a talk to? You fuck inna your mouth. Miss Coldwater, get a hold of yourself. But Your Honor, yuh see mi a talk to him, Your Honor. But Your Honor, mi a talk to him pencil and him sharpener tek up it. Miss Coldwater, are you crazy? No, mi insane. Courthouse Drama. So, Mas Zackie, under what act are you suing the government? Act? This is not a act. This is a serious thing, Your Honor. Under what law, sir? Under Jamaica 50 law. Ah, Mas Zackie, yuh spit on mi, man. But yuh do it so many times to mi and mi never argue. Courthouse Drama. But Your Honor, I have to find money to buy Pampers, wipes. Your Honor, what am I going to do in the meantime? Your Honor, help her out now. She a suffer bad, yuh know. A first woman mi see wash Pampers and hang out pon line. Courthouse Drama. So, Miss, what about you now? Guess what? Yeah. Diamond and I are running a business together now. So, unu deh right out now? No, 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 no. He is just helping me to set up my business. Okay. And unu nuh deh none at all? That's a very strange man. He is not a strange man. He's a gentleman. Yuh tan deh, yuh nuh know man. Most man mek a China. Yuh tan deh, and when dem nah work, yuh cyaan send dem back. Well, I guess he's not from China, though. Whatever. Courthouse Drama.